Bismillahi rahmaani rahiim. Fiqete roso kiiro 9. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmiddiin. Ayirraddunna baxamaano fiqete rosi harunsaano baalunku assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allaha keeri elto shooshanqe baxilli baalu ki'nenna muslimootu baali aana ikkito. Techoo rosinkenni wudu'a yaa no roso ronseemmoha ikkanna koye wudu'u giddonnino ronseemmohu wudu'a yaa mayyaate, wudu'u naqaashubba afansha woy wudu'unni afi'nanni afansha woy horo, wudu'aho gidde ikkiteyo coyibba faraa'idul wudu', wudu'aho sunna ikkiteyo coyibba yanna assitunkerono wudu'aho giwanteyo coyibba woy wudu'aho hoolanteyoti wudu'a huntawo coyibba maati yaannoha la'neemmo insha Allahu ta'ala. Konne ikkehurano tini ledo sayinseemmo shiimicco yanna giddo ledo ikka gaabbissa'nekkita ikkitawo insha Allahu ta'ala mittimmatenni harunsino yeemmo insha Allahu ta'ala. Qaagishshu geeshshira techo rosi lowo horo nooho. Koye wudu'u daafira rosanna wudu'u daafira afa lowo horooti nooseti. Korkaatuno manchu beetti tenne uullara dayinohu woy tenne uulla aana afamahu alaamu ibaadaho. Ibaadunni lowiidi ibaadi salaataho. Kunino balaxe manchu beetti keenamahunna shallagamahu salaataho. Salaatu biifiro, salaatu gumi biifiyoha ikkiro gumisi baalunkunni biifiyoho. Kayinnilla salaatu gumi biifiyokkiha shota woy salaatu hoogiyoha ikkiro manchu waagu salaatunni hoogiyoha ikkiro wolu gumino baeyohanna bushiyohaati ikkawo. Ikkirono daafirano wudu'a weello salaata saganda didandiinanni, salaatuno dihaaramawo. Salaatu lowo deerri noosiha ikkiro salaatu ledo nooti wudu lowo deerri noose. Korkaatuno wudu'u weello sagandoyiha salaatu haaramawokki daafira wudu'u weello sagandoyi salaati gumu nookkiha ikkeyo daafira woy haaramakkiha ikkeyo daafira. Koye naqaashshe ikkaahu Rasuul sallallahu alaihi wasallam yinoonni qaaleeti. Kunino laa yaqbalu Allahu salaata ahadikum idhaa ahdatha hatta yatawadda. Mittu manchi mittu manchino Allah subhanahu wa ta'ala salaatasi dihaarawo. Wudu'a hunaare aggaxxamiro ahdasa yaa ya wudu'a hunaa coyibba albilte la'neemmota ikkitawo. Hattee coyibba gedensaanni wudu'a assire sagadaha ikkiro ikkina wudu'u weello sagadawuha Allah salaatasi dihaarawo yee Rasuul sallallahu alaihi wasallam coyi'reyo yaate. Konni daafira wudu'u bushiro salaatu dino yaate. Salaatu hoogiro manchu beetti woy ammanaanchu kassareho yaate. Togo yineemmo yannara salaatu biifaakkihu wudu hoogiro asseggaare ikkawo yaate. Konni daafirano wudu'a daafo wudu'u daafo afanna egenna muslimu baalira giddeeta. Ani muslima yaanno manchira wudu'a itto asse assiraworo hasiisawosiri maatiro wudu'a hunaari maatiro salaata sagandara albaanni assinayinna salaatu giddo assinayi salaatu gedensa assina assa hasiissawo coyibba baalantanni shiimiccirono gatikkinni afa hasiissawusi yaate. Techo rosinkera aleenni yuummonte gede wudu'aho yaa mayyaate yaannohura sa'nummoro, wudu'aho yaa muslimu baali afihontenni gede wayinni hayishshi'ne qulqullaanbayi hayishshattooti. Kuno ikkaahu alba, anguwa, lekkuwa ikkitanna tittirotenni insha Allahu ta'ala sunfe la'neemmoha ikkaho. Wudu'a assirate naqaashshu maati? Wudu'a assi'nayirichi mayiraati naqaashshu? Naqaashshu mayinniiti? Calla sagandirona yinayiri hee'rara dandaanno. Konnirano umihu na umi naqaashshe ikkaankehu Allah subhanahu wa ta'ala coyi'reyo coyeeti, coyi'reyo qaaleetiiti yaate. Allah hajajooti umi naqaashshinke konneeti. Layinkihura sa'nammora albaanni togo yaanno: yaa ayyuhalladhiina aamanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: ki'ne ammantinoyi manna salaata sagadate salaata uurritinayi yannara fagsilu hayishshidhe, wujuhakum alba'ne, anga'ne, ilal marafiq cigilete geeshsha, wamsahu fiiyye, biru'usikum umi'nera, hattono lekkuwa'nera, ilal ka'abeyn. Ka'abeyn yinayihu koye caamma wodhinayihura aleenni noo miqichi geeshshaati. Allah subhanahu wa ta'ala gidde assiho yaate. Yaa ayyuhalladhiina aamanu yee kaenti ki'ne ammantinoyi manna salaata sagaddinayi woyte, salaataho sagadate shiqqinayi yannara koyeericho wonsha hasiissa'ne yee Allah subhanahu wa ta'ala yoo yino yaate. Layinki daliilinke woy layinki naqaashshi aleenni yinummontenni gede Rasuul sallallahu alayhi wasallam coyi'noho yaate. Togo yine: laa yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdasa hatta yatawadda.